Ramchung ramleng ka video rak zoh tawntu nulepa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna hin he January ni thum chun a si. Chun din lio caan atu hi atu lio vawlei cung vialte a cul dihtu media kip nih vaya biapi pikin an van ṭialmi Venezuela president US ralkap nih an tlaihmi kongkau kha thawngpang nan van theih nan van hmuh cio dihmi kha a si ko. Cu kong he pehtlai cun thil sining kha fiangfai deuh le tlamtling deuh tein ka bia rak ngai tawntu mipi hna sinah hrawmh kan van duhmi hna si. Si kan theih bantukin Venezuela cu US nih mah hlan zong kha a rak hro tawnmi te a rak hro tawnmi kan luh hnawh lai kan kah lai hei ti bantuk a rak hro tawnmi kha a si. Venezuela President Maduro zong nih US kha US a ṭih lonak le zeihmanh a rel lonak an ralkap pawl zong ralkap ṭhawng an si ve nak kha mah hlan ah khan zeimawzat cu social media zong ah khan a rak langhter ve cang. Le nihin US lei in January ni thum zinglei suimilam 2 le ti hrawng ah khan Venezuela i an capital an khuapi simi Caracas cu US ralkap nih an kah i an ralkap hmunhma pawl an hriamnam chiahnak pawl ka mu an kah i cu he pehtlai in a van rauh hlan ah sau hmanh an kah hlan ah khan president le a nupi kha kan tlaih hna tiah US president nih khan a social media ah khan a van tial colh. Le tutan ka video ah cun Nicolas Maduro cu ahodah a si? Cun amah a tlaitu US ralkap hi zei bantuk dah an si timi bantuk te kha tutan cu kan van zoh hna la. Hi Venezuela president pa tlaihnak kong he pehtlai in vawleicung ram cheukhat nih US an mawhchiat, ram cheukhat nih a ruah awk a thei rih lo, a karlak ah a dir bantukin an a cathanh an chuahmi ca an ṭialmi hna zong kha tampi hmuh khawh a si. Asinain ai lawm bikmi cu Venezuela mipi an si. Amah Venezuela ram chung ummi siseh, ramdang ka dang hmun dang ah a ummi pawl hna zong siseh, Maduro an van tlaih ti thawng an theih bakin an i lawm, an laam te lawmhnak an tuah. Le ram cheukhat nih khika US president kha an mawhchiat. Cun US ram chung i political politician kan ti la cu a hleice in di lei pawl nih khan tlaih hau lomi vai misual ram uktu misual cu an tampi cio ko. Venezuela president lawng a si lo, mi ṭhalo cu an tampi cio ko. Zei ruang dah midang vial ti lo in amah Venezuela president lawng hi na ngiar, na ral, na tlaih, na nihsawh ti bantuk khun mu tampi an soisel. Asinain US nih hin cherhchan a ruang kha nganpi kha a ngei ve i cucu US ah rithaisii ṭhalo cun misual pawl tambik a rak luhtertu le a rak phurtu hi Venezuela an si ti. Cu an president pa zong amah misual phu hna he mun misual phu hna he pehtlaih in a ngei rian a ṭuan ṭi ti hi US nih hin an hmuh chuahnak he a saupi cang. Lei hi kong he pehtlai in hin tahchunnak ah Brazil hei ti bantuk, Colombia hei ti bantuk mu ama North America le South America ram cheukhat nih hin atu bantuk a tlaih khi US nih an president Venezuela president a tlaih khi an doh ngai. An lawm lo kan ti la cu an lawm lo. Asinain Venezuela mipi tu cu an lawm taktak ka si le kha mah lei kha tam ka van chim ti lai lo e. Pakhatnak ahcun Maduro cu ahodah si timi kha kan van zoh lai. Anih hi thongkhat 1962 1962 November ni ni 23 ah khan a rak chuakmi si. Amah an khuapi Caracas ah khan a rak chuakmi si. A chungkhar kan zoh tikah hin mifim chungkhar, mirum chungkhar an si lo. Kanmah bantukin santlai lo chungkhar te khan rak si i cun siang a siang kainak zoh zong ah hin sianginn in khi degree a ngahmi si lo. A fawinak cun sianginn ṭha tein a kaimi si lo. A rianṭuannak van zoh zong ah khan bus driver te khin rian a rak ṭuan i khate khan pawcawmnak a rak hawlmi si. A hnu ah khan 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 union National Union timi ah khan a lut i khat ah khan dirhmun sang kha pakhat hnu pakhat in a van hmumi si. A tawinak kan chim si ahcun a donghnak ahcun Venezuela i sorry National Union i president zong a van ṭuan. Cu hnu ah Venezuela ramleng vunci zong a van ṭuan. Cu hnu ah cun vice president a van ṭuan. Vice president a ṭuan lio 2013 ah khan kha lio president Hugo Hugo Chavez timi kha. ruah lo pi in a rak thi te. Ruah lo pin a rak thi i president a thih caah khan amah kha ruah lo pi khan president ah a hung kai. President a thong hnih le 13 khan president a ṭuan i nihin tiang kha a ṭuanmi si. A karlak ah thil tampi a um le hika hin a tuanbia kan zoh tikah hin zeitindah an ti kan ti si ahcun a thong hnih le 18 ah khan Amnesty International timi nih khan Nicolas Maduro cozah cu Venezuela tuanbia chungah hin nuhrin covo a buar bikmi cozah a si tiah thong hnih le 18 ah khan Amnesty International timi nih khan an rak thanh cang. Mu makha kha si i cun a um rihmi cu dah si kan ti si ahcun US cozah zong nih hin mah hlan ah tlaih in rak timh reng cangmi si i thong hnih le 2020 May thla ni thum ah khin Jordan Quadro hruaimi American private security company Silver Corp USA nih khan mu May thla ni thum 2020 ah khan thah an rak timh nain an rak tlolh bal. Cucu si cun 2020 ah khan US nih hin US Federal Court nih hin taza a rak cuai cang i a ruang cu narco terrorism timi rithaisi US ah tampi a luhpitu a zuartu a si tiah an rak ti caah taza an rak cuai. E khata khan tuanbia kha tuanbia dawh lo tuanbia ṭhalo kha tam ngaite a rak ngeimi si i le a phun ah kan chim si ahcun Venezuela ram i thimnak umtuning ah hin Trump President Trump hi kum ruk si term khat ah kum ruk si. Tahchunhnak ah US ahcun kum li Kawlram cun kum nga mu. Venezuela ahcun term khat ah hin kum ruk si. Asinain 2009 ah khan mah an constitution pi an phunghram pi kha an rak hrawh. Amah atu i Maduro president a si hlan ah hin mu an rak hrawh i 2009 thok khan khi President Trump hi limit um lem lo. Limit um lem lo khin a rak kal. Le thi a karlak ah thimnak tin ha zong cu an tuah pai asinain a dik a hmaanmi thimnak kha a si bal lo. Vawleicung ram tampi le nuhrin covo phu hna nih soisel le sualphawt kha mawhchiat kha a rak tong lengmang mi thimnak kha voi tampi an rak tuah. Cozah zong kha thlen ding kha an i zuam lengmang ko nain an hlawh a rak tling lo. I khata khan Maduro hruainak tangah khan mu Venezuela kha 2013 in a van um i minung tampi mino tampi ramdang ah an zaam rianṭuan ah an chuak. Kan ram hi khan ai khat ko cu fawinak cun kan ram hi ai khat ko uktu hruaitu ṭhat lo ruang khan mu mino tampi an chuak. I Venezuela ahcun vawlei tang thil chuak oil zinan hi ti bantuk kha tampi a chuak i China nih khin a pehtlaih peng ve mi si a vawlei tang thil chuak a duh ruangah khan mu le hitin a tuanbia pakhat kan van zoh tikah 2019 ah khan thimnak an rak tuah i 2019 January ni 10 khan mu 2019 January ni 10 khin atu i Maduro kha president ah khan biakamnak a rak ngei. Mah hlan zong cu president si ko a kan lakah thimnak an tuah caah khan i 2019 January ni 10 ah president ding ah biakamnak a rak ngei. Biakamnak a ngeih le a ngeih le cangka an tlawmpal ah chungtel ram 30 le ram hnih a ummi Organization of American State timi North America le South America ram pawl i hna nih khan Maduro cozah kha an rak cohlang lo. A fawinak cun Maduro kha Venezuela president si ding ah khan an rak cohlang lo. Culawng siloin Lima Group timi Peru ram i an khuapi Lima ah ramram 12 an rak i tong i cu tonnak lio ahcun biachahnak biakhiahnak an rak tuah rak tuahmi ai telmi ram 12 a fawinak cun Lima Group timi ram 12 pawl zong nih khan khakha 2019 i Maduro cozah kha an rak cohlang lo. I 2020 a van um ah khan a tin cu si kho lo an ti caah khan a phunphun in Europe ram lawng lawng silo Asia ram lawng silo amah North America le South America ram hrimhrim hna zong nih khan Maduro hi an rak cohlang lo. Misual, mi ṭhalo, uktu ṭhalo, dictator a si ti kha an chim pengmi le an thanh pengmi si kha. A tuanbia Kokala a tuanbia va zoh u law tuan a tuanbia a ṭhatnak pakhat te hmanh um lo. mi ṭhalo taktak uktu ṭhalo taktak khi a rak si ve. Sinain kan kan ram bantuk khan uktu ṭhalo mi ṭhalo kan timi hna zong an ca zumh awk tlak mi tlawmte cu an rak um ve e ti. Mah khakha a si i US nih hin a zoh lengmang tikah hihi cu a si kho lo ti kha a ruah caah khan amah US rampi le US minung hna rammi hna ca zongah ṭih a nungmi dirhmun ah khan an phan. A ruang cu US nih hin siseh, cun ram dangdang nih zong siseh, atu Maduro nih hin Venezuela cu dictatorship lei ah khan a kalpi i dictatorship in khan a uk a hruai ti kha si ko. A ruang cu phungphai kha ṭha ṭhin an ngei lo. Cun rule by decree ti si i a ka in te a ka in an a ka in a chuakmi nawlpeknak khan ram kha a hruaitu a si. E, tuanbia hi chim ahcun saupi chim awk chim awk um le a fawinak cun a ṭhatnak hrimhrim hi internet ah khan a konglam va zoh a ṭhatnak pakhat hmanh um lo. A ngakchiat lio i a lungfim hlan dah ti lo ahcun mu. Matluk cun mi ṭhalo kha a si i cucu US nih a ruah lengmang tikah le Venezuela mipi hna nih zeitluk in dah an huat i zeitluk in dah an duh lo timi zong kha tutan an van tlaih bak hin a van lang. Le mah hmanthlak te hi kan van hmuh bantukin an tlaih hnu ah an tlaih hnu i hmanthlak mu an tlaih hnu hmanthlak si President US President Trump nih social media a van phawt mi si i mi hi tuanbia ahcun a tang peng cang dingmi hmanthlak pakhat a si. Le Venezuela mipi hi zeitluk in dah an i lawmh timi kha ka hmanh khin chim khawh si lo. Hi kam ban video video te hi van zoh ko hmanh ko si lo. Peru Peru ummi Venezuela rammi pawl an si ko cu. Venezuela. Listo. Venezuela. Tar zong an i lawm. Mino zong an i lawm. Por fin, por fin, 26 años. Al perro desgraciado. An i lawm kho. Mira, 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 mira cómo fue la vaina, mira cómo fue la vaina. An zeihmanh a poi lo. Y este personaje. Ami Chile, Chile Santiago. Argentina. An rak zeitluk an rak duh lo le an rak huat ti kha a fiang. Amah Venezuela ram chungmi zong an lawm Este venezolano, reuniendo a los mismos venezolanos que por su cuenta quisieron venir. Ya informal, ¿no? Luego de agosto. Makha si e zeitluk in dah Venezuela rammi pawl an ram kha lio ah khan US ummi Laimi cheukhat nih US cozah zu cozah le President Trump soisel phun le doh phun in he caan hei tial ve le ni chuak ngai si i amah Venezuela man nih an duh lo tuk mi an huat tuk mi kha US nih a tlaih a va tlaih kha si ko cu US ram ca zong ah ṭihnung si ti caah mu US kha ani so zei rel lo caah khan a bia ngaih lo caah a va tlaih mi kha si ko i kha tutan US in a ka an khuaruahhar ngaingai simi cu US ralkap hi pakhat hmanh thi le hliam zong an um lo i vanlawng zong mu jet fighter pawl zong kha pakhat a rawk mi um lo pakhat te kha tlawmpal te khi ai khong kan ti la cu minung si lo helicopter pakhat kha mu ai khong mi te kha um tlawmpal te kha ma cu si ko cun anmah Venezuela mipi zong hi a thi a thi le a lo mi cu an thi cu an lo ti mi tu tiang thawngpang ka zoh tikah khan ka hmu lo. A rang tuk. Operation kha a rang tuk. Cun khuaruahhar ngai simi cu Venezuela nih ralkap an ngei ve ko. Ralkap an ngei, palik zong an ngei, asinain Zei ko dah an tuah hna tluk an president an tlaih ah hin zeihmah an thei manh bak lo. US nih hin a za a ti cangmi khi cu vai ah a va a va luh hnawh cangmi khi cu mu kha tluk bak khan an palik pawl an ralkap pawl an hngilh lio ah zeihmah an theih hlan an president kha nupa kha an va tlaih ko hna kha an president inn ah an va luh hnawh hna le an va tlaih diam ko hna a zeihmanh zuat a vei nih khan an thei lo Venezuela mipi bom a hei kah mi ruang khan cu an theih lai asinain an president an tlaih kha Zeus nih kan tlaih cang kan ram ah kan luhpi cang an ti hnu lawng ah an ram min an theih la an palik pawl an ralkap pawl zong an theih la an lau ko la tu hi an lau la e cu tluk dirhmun cu a si i kha cucu Maduro cu mi zeidah a si kan ti siah cun uktu ṭhalo mu uktu ṭhalo misual nuhrin covo a buar bikmi pakhat a si tiah Amnesty International zong nih siseh vawleicung ram tampi hna zong nih siseh an rak soisel cangmi an rak mawhchiat cangmi thimnak a tuah zongah ṭha tein tuah lo mu dik le fel tein tuah lo lih le hrokhrawl in kha tein tuah an ram uknak kha amah lawng te nih tlaih thong hnih hlei thum in atu tiang kha kum zeizat dah si cang atu tiang a tlai peng i ngol ai tim ti lo i khawngton uknak dictatorship timi kha a hmangmi miṭhalo a si. Cucaah cun US nih a zoh kho ti lo, a va tlaihmi kha si ko. Minung a thimi hohmanh tu tiang ah theih le vai num rih lo caah khan mu amah tlaih duh ruangah khan khat an va kahmi kha si ko. Cu ngai kan ti si ahcun an ram rawk seh, an mipi zong temtuar hna seh ti i a va kahmi kha a si hrim lo cu. Ralrinnak voi tampi a pek cang nain zeihmanh a rel lo caah a va tlaihmi kha si ko cu. Asiahcun zeitindah Venezuela ram cu um lai timi kha kan van zoh hmanh lai i President Trump nih nihin ah khan a press conference ah a chimmi cu Venezuela cu kanmah nih saupi kan uk lai lo a ti mu. Venezuela cu saupi kan uk lai lo. I hi atu lio vice president a simi Cecil Cecil Roderick Rodrigue ti suruat a min kha he mah nu vice president si. I hi US nih Venezuela a kah lio ah anih hi Russia a um ti si. Atu hi Venezuela president dingin anih kha a biakamnak a tuah cang caan karlak Venezuela president si dingin mu Trump na chim ning ahcun mah vice president nu nih hin kan chim ningin a lung a tlin i kan chim ningin a duh ko si ahcun Venezuela han sau kan um hrimhrim lai lo. Ṭha tein cozah fekfuan tein cozah an ser khawh si ah khan cun kan chuahtak lai Venezuela hi uk kan duhmi si lo ti kha a chim. Vice President nu nih atu nai te kha news ka van zoh tikah video ka van tuah lai te khan a van chim ta mi cu President Nicolas Maduro kha US nih kan thlah piak ko lo hi hruaitu ṭha a si ko midik mifel a si ko ti kha vawleipi theih khan cun a van chim ve. Ka cu a ṭuanvo si le a ruang cu Vice President dirhmun i a president kha a nawl a ngaih dingmi le a upat dingmi kha a rian si. Asinain US cu a thlah lai lo ti a fiang. Taza an cuai lai a nupi he a nupi he amah he US Federal Court ah taza an cuai lai i zei bantuk degree zei bantuk dantatnak dah an pek te lai ti kha cu fiang khan theih a si rih lo. Le hi Vice President nu nih hin US nih a duh ning a chim ning in a zulh i a tuah ko siah khan cun Venezuela hi US ralkap nih uk le khati i vai kha na tim an i timhmi kha si lo timi kha nihin ah khan President Trump nih khan press conference ah khan fiang te khan a chimmi si. Cun Vice President nu zong um rih cun hika ah hin hihi opposition leader timi si le a ṭaih khan khong song mu kan hnulei Nobel Peace Prize zong a ngahmi nu ka si a min kha ka van i chinchiah kho lo a min har ngai i mah nu hi a zong a van i lawm taktak a van i lawm taktak mi si i la New York Post nih a van tial ning ah cun mah nu hi Venezuela hruaitu si ding ah a rak kir ṭhan zau lai ti kha a rak ṭial a ṭial mi si i Vice President nu nih khan caan karlak president kha a van tlaih chung nain US nih zeiti an i timhmi kha detail in an chim lo caah khan mu keimah ka hei ruah ning ah cun a rauh hlan ah thimnak an tuah lai i Vice President interim president nu hruainak tangah khan thimnak khan van tuah lai i mah minu zong hi a zamnak ai thuhnak ram in a rak kir lai i khatakin thimnak an tuah lai i khatin mipi nih an thimmi cozah kha nawlngaihnak kha pek a si te lai tiah ka zumh le mah cucu atu tiang ah Venezuela ram zeitin dah um ne lai timi kong he pehtlai in US president nih a chimmi te kha van hrawmh chih hna ka duhmi si. Asiahcun hi president Maduro le a nupi a tlaitu a tlaitu ral US ralkap hi mi zei bantuk dah an si ti kha kan van zoh hmanh lai. US ralkap ah hin US an kan theih bantuk in ralkap phunphun an um i a biapi bik in tahchunhnak ah president a kilvengtu Secret Service hei ti bantuk cun ramleng ah a cawlcangmi CIA ramchung ah a cawlcangmi FBI hei ti bantuk cun SWAT team hei ti bantuk cun Navy SEAL team hei ti bantuk pawl zong khan um la mu. Tahchunhnak ah Osama bin Laden a rak tlaitu a rak thattu kha mah kha US Navy Navy SEAL Navy SEAL team i SEAL team 6 an si. Kha bantuk khan ramleng ah operation pipa deuh i a cawlcangmi kha an rak um hna. Le tutan ni Venezuela president le a nupi a tlaitu hi zei bantuk dah an si kan ti si ahcun Delta Force timi an si. Delta Force hi USA US state army phun khat cu an si nain President le Secretary of War asilo Secretary of Defense ka ko wunci kan ti lai cu te mah nih khan direct in an tlaihmi le no comment an piak nawl an piakmi si. I an cungah khin ralbawi khuabawi ti kha khi a changchang te khin um ve lo. Delta Force cu US President le Secretary of War nih khan direct in an tlaihmi le a herhnak hmun ah khan an hmanmi si i hi Delta Force an cawlcangh ning hi tuanbia kan zoh tikah hin a biapi mi kha tlawmpal te kan van hrawmh hna lai i Delta Force hi an rak cawlcangh nak ah hin Delta Force a fawinak cun atu UK ram i SAS timi bantuk khin i cawn khin an rak sermi a si i cun ka chim cang bantuk president le secretary of war nih khan direct in a tlaihmi si a her bik le ṭih a nung bikmi mission mu rian pawl kha ṭuan a ṭuanmi a tlaimi an si. Tahchunhnak ah ralhrang terrorist pawl va dohnak cu ralhrang nih an tlaihmi vai pawl minung pawl kha mu mah minung pawl raltang pawl va chanchuahnak va khamhnak hei ti bantuk rian a ṭuanmi pawl kha Muslim ram khi Middle East ram hna i kha ti i ralhrang pawl an tlaihmi hna a va chanh tawntu kha hi Delta Force he tam deuh nih cun Delta Force nih khan an kalpi an ṭuanmi rian a si ti kha i an tuanbia zoh tikah khan hmuh khawh a si. High value tar, high value targets timi zagantil amen tampi pek haumi cun a nganmi mission a nganmi mu mission a ngan takmi pawl kha mah pawl kha biatak te khan president hruainak le comment nak tangah khan a tuahmi an si i cun 1989 ah khan Operation Just Cause timi an rak tuah i cucu Panama ram i dictator Noriega an rak tlaih bal mah Delta Force nih hin mu cun 2003 ah Saddam Hussein a tlaitu zong kha hi Delta Force hi an rak si ma cucu Operation Iraqi Freedom tiah an rak ti i Saddam Hussein a tlaimi kha an rak si cun 2019 2019 President Trump a term khatnak a rak ṭuan lio 2019 khan ISIS a hruaitu ṭihnung simi al Baghdadi Baghdadi timi kha ai thuhnak hmun ah an va luh hnawh i an va, va tlaimi a va thatmi kha an si. Cun movie minthang kan zoh ko la Black Hawk Down timi chung i Operation Cortic Serpent timi 1990 an rak chuahmi mu mah movie zong kha amah Delta Force nih an cawlcanghnak i cawn in a rak thlakmi movie si. Le Delta Force timi tu an tuanbia kan zoh tikah hin operation ramleng ah operation tampi ṭihnungmi tampi kha a rak kalpimi an si. Tutan ni Venezuela president an tlaihnak zong ah hin hliam tong hliam a tuarmi hliam a tongmi a thimi hei te zei pakhat hmanh um lo tein tla hlawhtling te khin an va tlaih khawh fawi tein a va tlai khotu kha an si i US ralkap ah cun ramleng cawlcanghnak mission ṭihnung le a biapimi ah bochan ngaingaimi ralkap phu pakhat an si timi te kha mipi theih kauhnak ah khan van in hrawmh hna ka duhmi si. Mah hrawnghrang cu kan van hrawmh khawhmi hna siseh law atu tiang ah hin Russia le China hi atu Venezuela president tlaihmi kongkau he pehtlai in an chimmi kha media ah ka hmu rih lo ka hmuh lo zong a si kho tu tiang cu ka hmu rih lo i an lung cu a tling bal lai lo nain US nih cawlcanghnak ah khan tam cu an thlak ngam la ka zum lo kan lung a tling lo cuticun kan mawhchiat US he sual kan phawt hei ti hrawnghrang cu an chim khawh men nain a zeiti pipa khin ai thlak ding ah khin ka zum lem lo ti an thlak ngam lo hrimhrim an thlak ngam lo hrimhrim i mah cu an dirhmun a si ko tiah ka ruah. Le US tu nih cun tu hi federal court ah taza an cuai lai, a bia an ceih lai i amah kong he pehtlai in le Venezuela ram kong he pehtlai in thawngpang thar te si ah khan cun a si khawh chung update khawh ka van i zuam te lai. Tuten cu chun din caan te ah mah te kha kan van hrawmh khawhmi hna siseh law tu thla January thla chung i tangka kan hmuhmi dihlak dothlennak caah kan pek lai kan ti lengmang mi kha philh lo tein thong thum tal tangkalut a tlin khawh nak hnga ding caah khan va rak tang cio hram hna usih timi kha a donghnak te ah van chim ta ka duh mi si. Nan dihlak cung ka lawm. Next video kan tong ṭhan hna lai.